Assalamu alaikum. Welcome to Basic English Course Ibrahim. Alhamdulillah, añí gom así, onorá gom asó buli acá gorí. Aijja uggwá lesson loi házir, lesson óibo de adjective of quality. Adjective of quality r babote añára aijja saiyum, ede definition lekí, definition zodi bála gorí fori dile añára adjective of quality hoóde ki zani faiyum. Ibá óilde adjective of quality definition añára foriyum. An adjective, uggwá adjective, that, zibáye shows, dahá, about the quality. Quality r maana óilde tobka, sinno. Quality r mazé gom ó asé, hóraf ó asé, nam ó asé, bodnam ó asé. Yiánore hoóde quality. Of a noun, uggwá noun or, uggwá noun or babote uggwá adjective e dahá de is called, híbare dhake an adjective of quality. Híbare adjective of quality buli hoiyóre dhake. Abar saiyum añára diyan di. An adjective, uggwá adjective, that, zibáye shows, dahá de, about the quality, quality r babote dahá de, nam bodnam dahá de, of a noun, uggwá noun or, is called, dhake, an adjective of quality. Iín óilde quality r, adjective of quality r example. Añára cúndor saiyum. Intelligent, intelligent mani demak bála. Good, bála. Bad, hóraf. Short, baiththá. Ibáre biter ó fori fare, bitter ó fori fare. Tita. Beautiful, beci cúndor. Gorgeous, gorgeous mani óilde yó beci cúndor. Gorgeous or maana loi re beautiful or maana loi dilla. Dirty, hosora. White, farot. Amazing, taajub. Honest, sada sida. Thin, patala utala yó hoi fare, leça yó hoi fare. Same, ek dilla. Happy, kúci. Sad, perecani. Clever, salak sutur. Adjective of quality r babote tura gorí zanni abar sair añára. Adjective of quality hoóde uggwá adjective zibáye dahá de uggwá noun or quality re, hóraf de gom ore, nam bodnam ore, sinno re, tokka re, ibáre dhake adjective of quality. Aró lesson ókkol muúmikká onorá beci beci faiba. Onorá añálla dua goríban, hás gorí añár video fodde óile like, share, comment goríban, ar subscribe goríban. Yián ekkán request. See you next video.